Selamat malam, jumpa lagi coy di channel gua Hamdan 135 cc. Anjir, aduh, berat cuy. Biasa cuy, setiap malam minggu gua mau reading cuy. Entah nggak tahu tujuan kemana, yang penting gua keluar aja. Kita lanjut perjalanan lagi coy. Sekian lama gua menunggu si dia, anjing banget. Tapi nggak apa-apa lah, yang penting nanti bareng. Gua nungguin sampai setengah jam coy. Gila. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe coy. Tonton terus, jangan di skip. Subscribe, like, share, and comment ya. Biar gua makin asik bikinnya. Ini sengaja, nggak sengaja, emang gua kalau pergi sendirian cuy, gua dari rumah sendirian terus cari temen di tempat tujuan, gabung doang ya, karena orang-orang rumah kalau suruh keluar bareng itu susah, jadi mohon maaf aja cuy, santai aja dulu sambil ngeliatin pemandangan. Kenapa ini malam minggu kok kelihatannya istimewa coy, jalanan rame padahal udah jam tengah malam cuy. Oh, karena mungkin Jakarta sekarang udah lepas PSBB cuy,
tuh liatin cuy, anjing itu membuat jiwa laki-laki gua meronta-ronta cuy ya. Tapi janganlah. Gua muter lewat kota cuy, tujuan mau Monas, Gambir. Biasa gua kalau malam minggu Gambir. Gambir HI ngabisin bensin, ntar lagi pulang. Ya begitu terus. Ya kali-kali aja di jalanan nemuin yang asik mungkin asyap. Oke tuh, jangan lupa subscribe tuh, dan jangan lupa klik tombol loncengnya biar notifikasi pemberitahuan kelihatan di HP kalian ya. Gua suruh narik aja sih cuy. Gua nggak bisa ngajak dia narik gas karena roda motor dia kecil kayak sepeda, sedangkan jalanan bergelombang, kasihan sih dianya. Kemungkinan tempat hiburan ramai cuy. Waduh, banyak polisi cuy. Nah yang penting kita rolling aja lah jalan. Tapi kemungkinan besar Gambir patroli polisi juga kayaknya dah. Coba lah patuhi lalu lintas. Teman gue PA jadi jangan dibiasakan ya cuy nerobos lampu merah. Di mana cuy? Aduh orang.
Kata gua apa coy, udah pasti anak itu hilang. Aduh kacau. Kalem. Wah ini coy, ayo cowok. Parah ini bocah. Sehat coy, perlu dioperasi kali ini ya. Dan ternyata ketinggalan lagi coy, pelan-pelan aja. Dan gue mau nungguin suruh dia pakai power bank cuy. Oke,